Bankada opozisaun PLP kestiona servisu Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta ne'ebé seidauk hadi'a sistema irrigasaun iha Laleia no Uinoren, munisípiu Manatuto. Deputada bankada PLP, Maria Angelina, koloka kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira ne'e, katak Ministériu Agrikultura to'o agora seidauk implementa despaxu Primeiru-Ministru Xanana, ne'ebé fó orden iha loron 25 fulan Fevereiru tinan ne'e, atu hadi'a sistema irrigasaun iha área Laleia no Uinoren, munisípiu Manatuto nian. Tuir deputada Maria Angelina, Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta tenke sériu atu hadi'a irrigasaun iha fatin rua ne'e, atu fó apoiu ba populasaun lokál ne'ebé loroloron moris ho agrikultura. Obrigada, senhora Presidente. Muito bom dia. Bom dia mós ba kompozisaun da meza, ba distintas, distintus deputadus sira hotu. Maske ministru, vise-ministru la iha, mas espera nia tékniku sira bele enkamiña asuntu sira-ne'e. Ha'u iha asuntu tolu ke hakarak foti iha ne'e, ida, kona-ba husu ba Ministériu Agrikultura atu favór ida halo andamentu ba despaxu husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian atu hadi'a irrigasaun Uinoren iha Laleia. I pedidu ida-ne'e hato'o husi Klibur Laleia Anan iha tinan kotuk ba Señór Primeiru-Ministru. No Señór Primeiru-Ministru rasik halo ona despaxu ida iha dia 25 de fevereiro 2025, atu husu ba Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, no mós ba Ministériu Agrikultura atu hadi'a irrigasaun refere. Mas to'o ohin loron, la iha, Ministériu Agrikultura la halo kauza ba despaxu husi Señór Primeiru-Ministru nian. Reprezentante povu ne'e subliña, tinan ida liu ona Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta seidauk fó resposta konkreta tuir despaxu ne'ebé Primeiru-Ministru Xanana fó, nune'e afeta ba populasaun iha área refere, kontinua hasoru difikuldade ba produsaun agríkola. I populasaun sira lamenta tebes ba Ministériu Agrikultura ne'ebé pasivu tebes, no atua neineik tebes ba andamentu ba despaxu ne'ebé Primeiru-Ministru hatán ona. I karta ida-ne'e hato'o diretamente husi Klibur Laleia Anan, tanba sira haree katak irrigasaun iha Uinoren iha Laleia ne'e importante tebetebes atu populasaun sira bele kuda fali hare, hodi nune'e sira bele kontribui ba ita-nia foos iha rai-laran, tanba ita hatene katak agora daudaun, nesesidade foos iha rai-laran ne'e, ita-nia estadu importa foos mak to'o ona 210 mil toneladas. Ne'ebé ami husu para governu, liuliu Ministériu Agrikultura atu favór ida, labele tau de'it Primeiru-Ministru nia despaxu ne'e, mas presiza halo andamentu ba ida-ne'e, hodi hadi'a irrigasaun ne'ebé mak populasaun sira presiza tebetebes, i wainhira irrigasaun di'ak, maka ita sei hasa'e ita-nia foos iha rai-laran, no ita sei redús importasaun husi rai-liur, liuliu foos. Entaun, liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, deputada Maria Angelina ezije ba Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta bele rezolve problema ne'ebé komunidade Laleia no Uinoren, munisípiu Manatuto enfrenta. Husi estajiadu Artur de Araújo, ba Televizaun Timor Post.